zegt, nee, we kunnen nog verder met het tuk-tukje, dat is handig. Daarom zijn we de trap opgegaan. Orang bule. Lu mau foto? Hah? Matiin jatuh. Bakas bayi ini, bakas bayi. Ada yang di depan yang rongsok kemarin. Oh. Nantinya mau dipasang tiang. Tanam kaki air. Oh, pantas. Tapi bisa masuk. Tidak boleh pemandangan apa? Nah, Boleh. mari sini Bu kalau mau foto. Dus die blijft dan, als we gewoon naar het punt gaan waar we net waren, want we zijn hier afgezet. Mij maakt die trappen niet uit hoor. Naar beneden. Mij ook niet. Nee, maar voor jou. Nee, maar jij moet zeggen wat je kunt. Dus als je het plan doet, dan. Ja, ga gewoon met de trap toch? Nee, dan doen we dat wel. Maar mij ja. Nee, mij maakt de trap uit. Dat is echt geen enkel. Ini benteng Otanaha guys, ada bule Voor je hart is het ook prima. dari Voor de knieën. Weet je het zeker? Belanda. Want hier, als je de rest van de vakantie gekropen bent. Oh wacht, ja. Nee, het gaat gewoon heel rustig gaan. Ja, maar je kan ook even die hele weg. Jij kan Indonesisch. Je kan ook vragen of je bij de masjid komt. Ik ga wel met de trap. Hier, hè? Dat is geen punt. Ja. Maar als hij gaat met het ding, dan ga ik mee. Oh, oké. En dan kun je zo omhoog. Dat ging echt zo. Ik had het verwacht. Halo guys. Iya. Kenapa? Tidak setandus. Iya, dong sobek akan kobong. Gua lagi mau ngana mentanya. Nung, kemana ini? Ini jalan mana? Benteng Otanaha. Nung, maju aja. Ayo kita lihat. Sini dong, lewat sini. Pelan-pelan nak. Iya, mana? Awas, awas, awas. Hati-hati. Pelan-pelan ada longsor nak. Oh, longsor nung. Ada longsor, hati-hati. Wah, lihat itu. Ya, Buang atensi. jangan. Kota Bengkulu mau nih. Ini kota Gorontalo, bukan Bengkulu, nak. Bengkulu ada nggak di sini? Nggak ada. Ayo, ayo, ke sana lagi kita. Lihat danau. Awas pelan-pelan, nak. Ada longsor. Oh, ini longsor deh. Kayak gua. Ini adalah pemandangan Benteng Otanaha, guys. Ada terjadi longsor di sini. Ya Allah. Ini nih pemandangan danaunya, Danau Limboto. Ini ada longsor. Ayo kita naik. Naiknya susah. Ayo dong, ke atas. Lihat dari atas bagus. Nah, Apa? lihat dari sini dong. Ada sair. Dong. Woi. Sini. Ayo sini.
Ini tandanya.